Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kata nga myit ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, May shata 23 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Jeyang hte Hpunlum Yang hpyen yen dabang lapran kaw hpaw sharin nga ai, Atlan Bum hpyen yen lahta tsang jawng kaw, 2023-2024 hpaji ladaw a matu, jawng ma ni hpe hkap la hpang nga sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungchying Up Hkang Dap kawn, madung lit la let galaw nga ai, Laiza muk lai hkyet, concrete lam hpaw hpawng galaw ai lam nga ai. Bumra Yang hpyen yen mung shawa ni a nga shara dum nta law malawng, gaw gap ngut kre wa sai shiga hte, Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai mung shawa marai masum bai lawt pru wa ai shiga hpe, Shi Sawk Adu kaw na tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungchying Up Hkang Dap kaw na lit la galaw ai, Laiza Woi Jai mung lai hkyet concrete lam nnan hpaw hpawng hpe, May shata 23 ya jahpawt hkying 7 aten hta galaw ai lam nga ai. Laiza Muklum Up Hkang Du Salang Kaba, Wa La Gumja Du kawn, hpawng hpaw mungga shaga ai hta ndai mung lai hkyet lam hpe, shaning shagu gram galaw ai lam nga ai rai tim, Yinam aten ladaw hta yak hkak wa ai, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai sha n-ga, gun rai htaw wa htaw sa ai lam hpe mung ndai mung lai hkyet lam hku nna madung htaw lai ai re. Mungchying mung shawa ni a hkawm sa lam hta yak hkak dut dang ai lam, accident manghkang ni jahkring hkring byin nga ai hpe mu mada ai. Ndai zawn re ai lam ni n byin na matu, Yinam grai n du shi yang, lam pyaw hkra ngu concrete lam hpe lawan ai hku galaw ai re nga nna tsun ai. Mung lai hkyet, Woi Jai hte mung lai hkyet, anhte lam gaw lai sai shawng daw de chye ai hte maren, anhte htang shi lu lam nyep da i, rai timung, ndai kadawng yu ai hte hpung gaw law ai re majaw, n dum shami wa, shaning shanang wa, anhte gram ra law ai, shaning nan na lai wa sai hku re. Rai nme, ndai hpe bai sumru yu shaloi gaw, anhte madung Laiza de du shang lam gaw ya, ndai lam hpe hkyak madung shatai taw hpe mu mada ai. I, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa law ai, ngut na gun rai ni du shang mung law ai hku re. Rai nme, ndai lam n pyaw ai a nhkan e, maning Yinam ta hkan gaw, ndai hpung gaw nkau hta gaw manu mana yak ai i, shawa ni lai na matu, sengke rau lai yang mung she galau hta re ai, yak ai hpung gaw shara ni law ai rai nga ai. Htawm hpang e mung grau re na, mung shawa hkawm wa hkawm sa lam n nga i, lam shagu hta grau re na, madi shadaw ya lu ai, grau re na, mung shawa akyu ra hpe ningshawng jaw re na, gun hpai lu ai lam ni rai wa u ga. Mung lai hkyet concrete lam hpe lai wa sai March shata 27 ya shani kaw na lam galaw hpung ni hte galaw hpang wa ai rai tim, mayak amyu myu a majaw n lu galaw shangut shakre la nga ai kaw, Myen Shine Company ni bilat, zaibru ni shaw ya, shanhte company ni mung lit la galaw lawm ai hta, April shata htum maga galaw ngut kre la lu ai re. Laiza Muklum Mungchying Up Hkang Dap kaw nna mung, Laiza Muklum kata Mungchying mung shawa ni hkawm sa hkawm wa ai lam hta grau nna masan sa wa lu hkra, Atlan Bum lam hku nna gun rai htawng mawdaw ni hpe lai lam hpaw ya hkyen nga ai re. Nkau gun rai htawng mawdaw kaba ni hpe mung, mung lai hkyet kaw jahkring nna, mawdaw kaji, tungbing ni hte htaw ginlen la ai masing galaw hkyen nga ai hte, Muklum kata kaga lam ni hpe gram shatsawm na masing mung nga ai lam, salang kaba matut tsun ai kaw na chye lu ai. Jeyang hte Hpunlum Yang hpyen yen dabang lapran kaw hpaw sharin nga ai Atlan Bum hpyen yen lahta tsang jawng kaw, 2023-2024 hpaji ladaw a matu, jawng ma ni hpe May shata 23 ya shani kaw na hkap la hpang nga sai re. May shata 23 ya hte May shata 25 ya laman baw da nga na jawng ma ni hpe hkap la na rai nna, jawng ma dingsa ni hpe May shata 25 ya kaw na May shata 30 ya laman hkap la na lam hte, jawng ma nnan ni hpe May shata 25 ya shani kaw na, Jun shata 15 ya shani du hkra hkap la na re lam, jawng kaw na ndau da ai re. Baw da nga na jawng ma ni gaw marai langai chyet, sen myi mun manga, yup ra hpun nba, jawng uniform, yawm dik, man lahkawng, shingma ba nhpye langai, htap mali rawng ai shat bu, library a matu hti hka ja mai ai laika buk langai hpra hte, nhtu shing n rai, shanghkawp shing n rai, gaw bya lawm sa ra na lam chye lu ai. Atlan Bum lahta tsang jawng hta laning hte laning jawng ma law jat wa ai majaw, lai wa sai hpaji ladaw kaw nna, tsang 9 hte tsang 10 hpe Atlan Bum jawng kaw laksan sharin nhtawm, lapran tsang jawng hpe Jum Bung kaw jawng garan hku na hpaw sharin ai lam galaw nga ai re. Lai wa sai shaning na hpaji ladaw hta Alan Bawm Lahta tsang jawng hta, tsang 10 htai ai jawng ma yawng, marai 7 tsa jan kaw na marai 3 tsa jan awng pru ai lam nga ai rai nna, Wunpawng mungdan ting hta tsang 10 san poi hpe top 10, 6, 7, 8 mung hkam la lu ai lam nga ai hpe chye lu ai. Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw KIA masat 7 dap ba ginra Laksan Hpare Ginwang Hkai Shing Ninghtawng Hpare mare kata galaw ngut kre la lu sai mahkrai nnan hte gram lajang la lu ai mahkrai hpaw poi lamang hpe May shata 23 ya jahpawt hkying 8 kaw nna hkying 9 laman galaw la lu sai re. Mahkrai nnan galaw ngut kre la lu ai gaw, Htawm Bawm zam mahkrai, Lu Hte zam mahkrai hte Yawm Htau Lang zam mahkrai ni rai nna, gram lajang la lu ai mahkrai ni gaw, Hpe Lang mahkrai hte Lu Hte zam mahkrai ni re lam chye lu ai. Lamang hta Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti tingnyang up Salang Hpawa Zau Gam hte hpung up sara Hpare Ying Ting kaw nna mahkrai hpaw pan gram rep di ai hte kyu hpyi shaman ya ai rai nna, Hpare mare kata mahkrai manga kyu hpyi ap ai ndai lamang hta, mare buga kanu kawa ni, makan dap magam dap na myit su salang ni rau ngwipyaw awng dang ai hte mahkrai hpaw lamang galaw ngut kre la lu sai lam mung chye lu ai. Njang Yang ginwang kata na Hpyen Yen mung shawa law malawng gaw, Bumra Yang Hpyen Yen dabang kaw koi yen shanu nga ai re. Gaw gap ai lam hta dum nta nkau n lu gaw gap shangut la shi ai majaw, mung shawa nkau plastik mawga ginsum ni hta naw shanu shingbyin nga ra ai lam na chye lu ai. Bumra Yang Hpyen Yen dabang hta hpyen yen nnan koi yen wa ai kaw na, kayu na hte Save the World hpung ni kawn lit la karum ningtum jaw nga ai re. Dabang kata nga shara dum nta hpe gaw, Save the World karum ningtum hpung ni kawn lit la gaw gap ya nga ai hte, nkau hpyen yen mung shawa ni gaw Palana hpyen yen dabang kata kaw nna mying jahpan shaw kau hkrum ai re majaw, Bumra Yang hpyen yen dabang hta mung mying jahpan n lawm mat ai lapran gaw naw jam jau nga ai lam dabang up ya na zawn tsun dan ai. Hpyen yen ladaw nnan yen wa ten kaw e, ndai Save the World ni mying jahpan hta mat wa ai. Save the World ni mying jahpan hta gaw, anhte ndai kaw na hpyen yen ni gaw, mi kaw na gaw Palana San Joseph ngu na shamying da nang asi kem kaw nga ni, law malawng rai ga ai. Ngu yang Trinity, Palana hkrai ra nga Trinity kaw e nga ai hte dai San Joseph kem dai hkawng kaw nga ai ni hpe, nang kaw yawng, nang kaw e hkyak hkyak e yen lung wa ai. Yen lung wa kaw nang Save the World ni gaw jahpan hta la hta e, de de bai wa na i, na naw nga na i nga gaw, ndai nkau mi gaw, de de bai wa na hku, mi na tinang dabang kem de bai wa na hku, mying jahpan bang, rai nkau mi gaw nang de she nga na sai, nang kaw rai sai nga na, mying jahpan bang, rai nga, lira de bai wa na ngu she, nang kaw mying jahpan n lawm mat ai hpe, lira kaw na kem salang ni, nang de n jahkrup yu ai, ndai de nga ni hpe e, kan shing ngu na de, n jahkrup yu ai, kalang ta shanhte hkrai dawdan na, lira de tsep kawp n hkap la salam, nang de ap kau salam, dai hku na byin mat wa ra nga. Dai gaw nang gaw, Save the World ni hkui na mi e jahpan bai bang la lu lam n nga mat ai, ja gaw wa hkrang gaw hkrat mat ai ga ra nga. Njang Yang ginwang kata na hpyen yen mung shawa nkau gaw, Myitkyina Palana asi kem de koi yen ai ni naw nga ai hta, hpyen yen ladaw laman tinang dum nta, htingbut htingra mung n sin n mai yu gawn ra nga ai hte, hpyen yen aten ladaw laman yak hkak jam jau ai masa lam hpe, Bumra Yang kaw shanu nga ai hpyen yen mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Hpyen yen dai ning jahtam yi ma ma i, mi ning ngau yi adung run hkyan ra nga hpyen yen wa nta sin ngai sha chyin na yang nga mang ni ru, nye kanam kasha ni ru mang rau rai rau na hpyen yen de nga jawng shalun ngai nta sin u wa yu. Dai ni ma yu yawng sha kawn ma mung n lu dan, ma mung mari chyum mari sha dan nang nga, kai she yak tum pru tum pra. Nta pa n sin kam wa re ngai ya aw hpyen yen nau wa na wa na, ning wa ning wa. Dan nan ngai sha chyin na yang ngan, hpa ning grai yak a le ja. Maning hkan ni maw, hpa lama htuk ai ning n lu dan na, aw yang anhte pu ni goi ma nta n lu, ndai lam mi nga ni maw, mu ga nta kaw rawng, nta n lu gaw, garai n gap jaw. Bumra Yang hpyen yen dabang kata shanu nga ai mung shawa ni hpe gaw, Save the World karum ningtum hpung ni kawn, malu masha, n-gu, jum, sau ni shata shagu karum jaw nga ai kaw, dum nta nkau masha law ai ni gaw, n law sha ai lam ni byin ai majaw, bum myi galaw sha ai rai tim, yu li hku tsin-yan mat majaw, yak hkak hkrum nga ai ni law nga ma ai re. Karum ningtum lam ni mung lani hte lani dawm wa magang wa sai re majaw, buga de wa nga let galaw lu galaw sha wa nga mayu ai rai tim, galoi hpa byin wa na re hpe n chye majaw, dabang kata naw nga shakut nga ai lam, Hpyen Yen mung shawa ni tsun ai hpe shi sawk Uma Shi tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai mung shawa marai masum bai lawt pru wa ai shiga hpe, shi sawk Adu kaw na tang madun mat wa na re. Mumying 7 ginra Namkat mare kaw nna, Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 341 hpyen hpung ni rim woi mat ai mung masha marai masum gaw, May shata 22 ya shana daw, hkying 5 ten daram hta bai lawt pru wa sai lam nna chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 341 na hpyen hpung ni gaw, lai wa sai May shata 20 ya shani, hpung sara 21 hpai zau hpang, hpaw yam gam awng, hkang dam mungsan ni hpe, Namkat mare kaw nna, rim mat wa ai rai nna, rim woi hkrum ai masha ni hpe, bai dat ya na matu, mare kanu kawa ni hte, ginra makawp maga hpyen hpung na salang ni, sa tsun hkam la ai majaw, lawt pru wa sai rai tim, ra ai aten hta bai shaga wa na ngu, Myen hpyen gumshem dap ni tsun da ai lam, ginra masha ni shana wa kaw na chye lu ai. Mung masha marai masum hpe, hpa majaw ya na zawn, rim woi mat ai hpe, tup hkrak n chye lu shi ai hte, Namkat mare de, Myen hpyen gumshem dap ni, du shang wa shagu, manghkang tam, san jep shatsang ai lam ni, dingyang galaw ai majaw, ginra mung mare masha ni, hkrit tsang let sha shanu nga ra ai re. Lai wa sai, 2021 ning February 1 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni, mung shawa asuya daru magam ahkang aya, zi madu la kau ai hpang, rawt malan uhpung law ai, Mimyit Sanli ginra hta, mung shawa ni, shimlum lam n nga, grau nna hkrit maja let nga ra ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.